Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, rov qab los ntsib nej dua daim clip video thib ob zaum no. Li ob peb hnub tas los ntawd kuv twb ua ib daim clip video hais txog ntawm tus tshuaj yoom heev los mus tiv thaiv tej tauj taug kab mob ib puas tsav yam ntawd lawm yom. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab yuav rov qab los mus tham txog me ntsis hais txog ntawm txoj kev ua lag luam nyob rau hauv lub tuam txhab uas ntawm taub tshuaj uas kuv tau hais rau nej daim clip video nram ntej ntawd lawm yom. Yog li lub tuam txhab no hu hais tias Joy and Coin no na, xws li daim duab nej pom no, JC no yom. JC yog nws sau los ntawm lo lus hais tias Joy and Coin. Lub tuam txhab no nws tshwm sim los tau muaj 18 xyoo kiag rau xyoo no. Yog li ntawd nyob rau hauv lub teb chaws Thaib lawv yeej ua los ntev lawm, tab sis nyob rau peb sab Nplog no no ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tseem kuj tsis tau paub, thiab cov tib neeg feem coob ntshai ntshai txog hais tias tuam txhab los yog kev lag luam hais txog ua khwv khaim no ces cov tib neeg ntshai ntshai poob nyiaj poob txiaj yom. Yog li lub neej tam sim no, neej tiam tshiab zeg no yog peb nyob rau tiam technology, nyob rau tiam online ntau lawm xwb. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum tau siv zog, yuav tau los mus kawm txog tej kev lag luam no, vim rau qhov hais tias lub neej tom ntej no peb txoj kev lag luam peb yuav ua mus rau lab npab online ntau lawm, ces nws kuj yuav nyuaj rau peb yog tias peb tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub txog ces yuav nyuaj rau peb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom phooj ywg, nej leej twg sawv daws ho xav tias, ub, nyiam nrog peb ua lag luam hauv lub tuam txhab no thiab no ces kav tsij los koom peb na, kav tsij los koom kuv, kuv yuav coj koj thiab koj cov phooj ywg nej sawv daws peb yuav ua txoj kev lag luam no mus ua ke los yav tom ntej kom sawv daws muaj noj muaj haus li luag tej lwm tus. Tsis pub nkim lub sij hawm, yog li ntawd kuv yuav los mus tham me ntsis piav txog qhov hais tias yog ho xav los mus ua lag luam nyob rau hauv lub tuam txhab no ne, yus yuav ua li cas thiab nyob hauv lub tuam txhab no nws ho muaj xim qhab, nej paub tias muaj npaum li no kuj xim qhab yom, xws li qhov duab uas nej tab tom pom qhov no, kuj thib ib ntawm no, no kuj no nws yog es kuj xus kha phaj los mus rau kuj ntawm no nws yog kuj lub nyoos yom. Kuj no yog kuj lub nyoos, ho kuj ntawm no nws yog kuj ub pab phuj pus li phuj yom. Tej nyuag tshuaj txhuam hniav lauj, xob npum da dej lauj, tshuaj zov plaub hau lauj, ib puas tsav yam ntawd yom. Los mus rau kuj no, kuj no yog kuj kab xej tab kos, kuj txhiam laj txhiam xwm, yug tsiaj yug txhu. Kuj no yog kuj kas tab laj yom, lawv hu hais tias JC Shop. Los mus rau kuj kawg nkaus ntawm no no ces kuj no yog kuj khwj xav as na. Nws muaj npaum li no kuj nyob rau hauv. Yog li ntawd cov xim qhab nyob rau hauv lub tuam txhab no ne nws ho muaj ntau thiab tsawg npaum li cas no ces qhia rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias nyob rau lub tuam txhab no cov xim qhab hauv no nws muaj txog ntawm 30 tawm txhiab lais kas, 30 tawm txhiab lais kas cov xim qhab nyob rau hauv. Yog li kuj lawv hu tias xus kha phaj no nws muaj dab tsi, nws muaj txog cov tshuaj li puag ta kuv zaum daim video tas los ntawd kuv twb ua rau nej saib lawm yom, nws muaj txog cov tshuaj los mus kho tib neeg, xus kha phaj ntawm tib neeg yom, muaj ntau hom tshuaj. Ho kuj no yog kuj dab tsi, kuj lub nyoos no nws yog tej nyuag roj tsheb, roj cav tsheb los, los mus rau txhua tsav txhua yam uas khoom siv nyob rau hauv tsheb, khoom coj los mus tshuaj ntxuav tsheb uas los mus rau ib puas tsav yam uas nws hais txog tsheb loj tsheb me ntawd yom. Ho kuj no kuj ub pab phuj pus li phuj no nws hais txog tej nyuag tshuaj txhuam hniav los mus rau tej nyuag tshuaj ntxuav twj taig diav los mus rau tej nyuag tshuaj zawv plaub hau los xab npum da dej los xab npum ntxhua khaub ncaws tej ntawd. Kuv tom no nws yog chiv yom, koj xeb taj kos no nws yog hais txog chiv, nws yog kuv tej nyuag chiv los mus rau tib neeg, cov neeg ua liaj ua teb uas yog tsiaj yog txhu ntawd coj mus rau lawv tej qoob tej loo kom zoo, kom tej nyuag txiv hmab txiv ntoo txi zoo thiab kom zoo nkauj, kom txi ntau siav zoo yom. Kuv tom no nws yog kas tab laj, nws yog koj coj los mus tej nyuag xiam qhaib puas tsav yam koj coj los mus muag, coj los mus ua tab laj qhib tab laj muag. Kuv tom no nws yog tej nyuag khwj xam as, khwj xam as no yog tej nyuag lus Nplog tias tej nyuag qhaub peeb na yom, tej nyuag qhaub peeb. Lus Hmoob na yeej tias tshuaj pleev plhu, tshuaj ua zoo nkauj zoo nraug na yom. Nyob rau kuv no. Yog li ntawd, cov xiam qhab nyob rau hauv lub tuam txhab no nws muaj raws li qhov kuv hais ntawd muaj 37,000 yam, 37,000 lais kas nyob rau hauv. Mas ib txhia ho nug hais tias ua li, yuav ua li cas thiaj li yog ib tug xam mas xis los yog yog ib tug member nyob rau hauv lub tuam txhab no thiab thiaj li tau los mus ua tau lag luam nyob rau hauv no yom. Yog li ntawd thawj thawj ntawm no koj yuav tsum tau los mus xam mam 450, 450 yog qhov no na, 450 npam qhov no, 450 npam qhov no yog koj xam mam pes xam mas xis nyob hauv Dragon Coin. Tab sis yog koj xav yog ib tug tub lag tub luam es kom koj muaj npe nyob rau hauv hais tias koj yog tub lag tub luam yog nyob rau tam niam gold yom, 100 percent no ces koj yuav tsum tau nqis peev ntawm no yog 7,000 npam yom. Koj yuav tsum tau nqis peev 7,000 npam ntxiv rau qhov koj xam mam 450 ntawm no, ces nws yog 7,450 npam nyob rau qhov no yom, ces koj tau tam niam gold qhov daj daj no na, koj tau tam niam no. Ces thwm tias koj yog xam mas xis khoom npaum li xam no 100 percent yom. Yog li ntawd 7,000 npam no thiab 450 npam no es koj ho tau dab tsi? 7,000 npam no no ces koj twb tau ob fwj tshuaj na, qhia tias koj tau ob taub tshuaj yoom heev li uas daim clip video yav nram ntej kuv ua rau nej lawm. Koj tau ob taub tshuaj yoom heev, ob taub tshuaj loj ntawd, thiab 450 npam tom no koj twb tau ib taub me uas qhaj xa mam ntawd yom, taub me ntawd nws tus nqi yog 850 npam. Ces koj twb tau li peb taub no lawm, tab sis mas thaum es koj yuav kiag ob taub loj no ib xub li kuv hais nej yav nram ntej ntawd lawm no ces pub kiag ib taub ntxiv rau koj, ib taub me ntxiv rau koj thiab ces koj tau plaub taub na, koj tau ob taub loj ob taub me mus lawm ces thwm tias koj tau, koj muaj tam niam ntawm no, koj tam niam qhov no yog tam niam gold, koj tam niam gold no no ces koj ho mus yaum, koj ho mus yaum ob tug no na yom, koj mus yaum tus ib thiab tus ob no kom nkawd gold ib yam li koj na, nkawd nqis peev li koj thiab. Tus no los 7,450, tus no los 7,450 npam, ib yam nkaus li koj thiab no ces lawv yuav suav hais tias sab xis sab laug no yom, lawv yuav cam khuj tias sab xis ib sab laug ib no ces npaum li xam lawv yuav pav phom rau koj 1,000 npaj na, yuav pav phom rau koj 1,000 npaj kiag thaum koj yaum tau ob tug no es nkawd nqis peev li koj ua. Yog tias koj ob tug no nkawd ho mus yaum, nkawd ho mus yaum ntxiv yom, xws li daim duab tom ntej no nkawd ho mus yaum ntxiv tus no thiab tus no, nkawd ho mus yaum tau ob tug no thiab no ces nkawd ob tug no kuj tau nyiaj ib leeg 1,000 npaj li qhov koj tau thiab. Ho ua li koj puas tseem tau? Koj tseem tau thiab, koj tseem tau thiab vim rau qhov suav sab xis sab laug cam khuj yom, ces sab xis ib sab laug, sab xis ob sab laug ob no ces koj tau 2,000, lawv yuav faib 2,000 rau koj na. Saib ntawm qhov no, sab xis ib sab laug ib ces tau 1,000, sab xis ob sab laug ob tau 2,000, sab xis plaub sab laug plaub tau 4,000 li ntawd mus yom. Mas nws yeej yooj yim, nws yooj yim xwb. Ces dhau ntawd lawm ho yuav ua li cas thiab yom? Nyob ntawm koj xaiv tias koj xav yuav, koj xav ua dab tsi, koj xav yog tus twg yom, nws lawv muaj hais tias seb koj xav yog nav xaj oo koos, kuv tam sim kuv kiag no kuv yog nav xaj oo koos na, kuv xaj oo koos xwb, mas kuv nrhiav tib neeg los mus nrog peb ua lag luam nyob rau hauv no xwb yom. Xim qhab no ces yus yeej muag li no tab sis yus yog nav xaj oo koos. Mas thaum es muaj ib txhia lawv ho nug hais tias yog li ntawd yus yuav thaum twg yus thiaj li tau nyiaj hli no yom, yus thiaj muaj nyiaj hli noj no. Thaum twg yuav tos txog thaum twg yus thiaj li tau nyiaj hli noj, thiaj li muaj nyiaj hli no ces kuv hais rau nej hais tias nws los mus zoo li qhov no ne, zoo li qhov nej pom no yom. Koj yuav tsum, koj yog tus saum no, koj yog tus saum no na, mas koj yuav tsum xaj koj cov downline ntawm no na yom, cov thim ngas ntawm no sab xis no kom tau 600 kus, sab laug kom tau 600 kus yom. Kom sab xis tau 600, sab laug 600 kus. Nws kuj tsis txhais tias yog 600 leej os yom, vim rau qhov tias nyob hauv tuam txhab no no ces koj ib leeg no koj muaj peev xwm yuav tau cov laj hav no ib laj hav mus txog 15 laj hav los yog ib kus no mus txog 15 kus yog koj tib leeg xwb yom. Piv xam tias tus sab tom no, qhov no koj ib laj hav xwb tab sis mas tus tom no nws ho 15 laj hav, tus no 15 laj hav ces ob leeg xwb ces sab 15 sab 15 lawm na. Ces yuav tsum nco ntsoov hais tias thaum twg koj thiaj li tau nyiaj hli noj, thaum twg los xij, thaum twg koj cov oo kuas nram no na yom, cov oo kuas nram qab no sab xis 600 sab laug 600 kus lawm no ces thaum no ces koj tau tam neem thib ib na. Koj tau tam neem thib ib lawv hu hais tias manager, manager no phuj cav kas yom, tam neem phuj cav kas. Ces koj tau nyiaj hli noj kwv yees li ntawm 15 txhiab npaj tau ib lub hlis twg lawm yom. Ces dhau ntawd mus ne, koj ho yuav mus noj nyiaj hli li cas, tam neem dab tsi thiab? Ces tam neem thib ob, tam neem thib ob nws yog, tam neem thib ob yog tam neem no ne, tam neem 1800 na, 1800 sab xis 1800 sab laug yom, 1800 kus sab xis 1800 kus sab laug, suav qhov twg los mus, suav saum 600 no los mus yom, 601 602 no los mus txog rau 1800 1800 sab xis sab laug. Ces koj mus noj tam neem thib ob. Tam neem thib ob no yog tam neem hu li cas? Tam neem no yog tam neem lawv hu hais tias director yom. Tam neem director. Ces tam neem no koj los mus noj nyiaj hli kwv yees li ntawm 45 txhiab mus txog rau 50 txhiab npaj tau ib lub hlis twg. Dhau ntawd lawm, tam neem thib peb ne, tam neem thib peb yog tam neem kawg nkaus yom, tam neem kawg nkaus no tsuas muaj txog kawg txog qhov no lawm xwb tsis pub tshaj saud lawm. Tam neem no yog tam neem cov kus no yuav tsum yog 4200 sab xis 4200 sab laug. Ces hnub twg koj txog kiag qhov no ces koj mus noj nyiaj hli tam neem no, tam neem lawv hu tias president no yom, tam neem president. Tam neem president no ces tam neem kawg nkaus lawm ces koj los mus noj nyiaj hli pas phom hauv npaum li xam no yog ib lub hlis twg no kwv yees txog li ntawm ib xees npaj yom, tau ib tug laj hav na, tau ib tug laj hav saum no. Piv xam tias koj yuav txog peb tug laj hav no xav yom, koj piv peb kus no xav yuav peb tug laj hav no ces thaum koj peb tug laj hav no tus twg los puv txog 4200 4200 no lawm no ces koj twb tau ib lub hlis twg no ces twb tau txog ntawm peb xees npaj yom, tau txog ntawm peb xees npaj tau ib lub hlis twg lawm no mas nws kuj tsis nyuaj thiab siv sij hawm kuj tsis ntev pes tsawg thiab. Yog tias sawv daws rau siab ua, sawv daws nkag siab no ces siv sij hawm nyob rau peb sab Los Tsuas no no ces txawm ntev kawg nkaus no los tsuas yog 5 mus txog rau 10 xyoo ntawd ces peb yeej ua mus txog qhov no lawm. Yog tias sawv daws rau siab, yog tias sawv daws kub kub siab, tus twg los tus paub txog tej no zoo zoo thiab no ces sawv daws sib pab ua ntawd no ces kuv ntseeg tau tias tej zaum yuav tsis ntev luaj twg, tej zaum yuav li 3 xyoos txog 5 xyoos xwb peb yeej ua tiav txog tej qhab no lawm yom. Mas kuv tsuas tham yooj yooj yim luv luv li no xwb yom, kuv tsuas los mus tham yooj yooj yim luv luv no rau peb sawv daws, ua daim clip video no los mus qhia rau peb sawv daws xwb. Hauv no nws tseem tshuav ntau tsav ntau yam uas zoo tshaj plaws nyob rau hauv no raws li cov duab nej pom ntawm no yog tib co poj xov pos xav nples lawm xwb yom, lawv los mus muaj tam niam tag, lawv los mus muaj nyiaj muaj txiaj, lawv los mus nyob rau cov tam niam uas kuv hais no tag lawm yom. Lawv ib co nplua nplua nuj tag lawm xwb. Yog li ntawd peb ua neej nyob peb yuav tau pauv peb lub neej, peb yuav tau hloov peb lub neej, peb yuav tau hloov peb txoj kev xav, txhob nyob qhov qub, txhob ua li qub, peb yuav tau pauv tej yam kev lag luam, tej yam tshiab, ua tej yam tshiab tsim kho yus lub neej los yav tom ntej, yus thiaj li yuav muaj noj muaj haus thiab yus thiaj li yuav caum cuag luag, thiaj yuav raws tau yus txoj kev npau suav. Es txhob nyob lub neej qub, txhob ua li qhov qub, txhob hais li cov lus qub lawm. Es yus tsis txhob niaj hnub hais tias, tej ko peb ua tsis tau thiab tsis muaj hnub yuav ua tau, txom nyem thiab pluag li kuv no yeej ua tsis tau. Yus txhob hais li ntawd, vim rau qhov thaum koj hais li no lawm no ces koj twb txiav koj txoj hau kev tu nrho hais tias koj yeej ua tsis tau thiab koj yeej tsis ua lawm. Mas yuav tsum hloov lub tswv yim, yuav tsum hloov txoj kev xav los mus xav hais tias kuv yuav ua cas kuv thiaj li yuav ua tau, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav nplua nuj li luag, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj. Mas thaum koj xav tau li no lawm no ces koj yuav tsum tau ntsia cov tib neeg uas lawv twb muaj noj muaj haus, lawv twb ua tau lawm no ces koj yuav tsum tau xyaum ntawm lawv, koj yuav tsum tau noog lawv, kawm ntawm lawv. Mas luag tej ib txwm cov neeg tiam tshiab tam sim no luag ib txwm hais tias xav muaj nyiaj xav nplua nuj yuav tsum caum tus neeg muaj nyiaj, caum tus neeg nplua nuj, kawm ntawm tus neeg muaj nyiaj, kawm ntawm tus neeg nplua nuj yus thiaj li muaj tau. Es yus tsis yog tias yus txom nyem es yus yuav mus poob pab neeg txom nyem, yus mus nyob rau txoj kev txom nyem li qhov uas cov tib neeg txom nyem xwb no ces tsis muaj tus muaj lub tswv yim zoo ces yuav tsis paub txog txoj kev tau zoo tom ntej ces yus tsuas nyob txom nyem li ntawd mus ib sim neej xwb no ces peb ua neeg nyob no peb yuav tau los hloov peb lub neej, peb yuav tau los hloov peb txoj kev xav, peb yuav tau los ntsia lub ntiaj teb no seb luag tig mus deb npaum li cas lawm. Mas txoj lag luam no tsis tas tias koj yuav kawm siab siab, koj yuav kawm tag doctor, koj yuav kawm tag ปริญญาเอก ปริญญาโท los koj mam los mus ua. Koj txawm tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv, tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv los koj yeej ua tau ib yam nkaus li, nws yog yooj yim. Qhov tseem ceeb tshaj yuav tsum yog koj muaj daim npas pas cam tua yom, daim credit card ntawd, los yog tias cov muaj passport los kuj haj yam zoo na. Mas peb siv daim no coj los mus ua xwb. Ces thaum koj ua tiav tag lawm, koj ua lub tuam txhab no, thaum koj ua txoj hauj lwm nyob rau hauv no koj mus xaj coj koj cov nquas ntawd tau ตำแหน่ง li, peb ตำแหน่ง li kuv hais ntawd, ib ตำแหน่ง twg lawm ces thwm tias koj lub neej ces tshav ntuj nrig txij hnub ntawd mus lawm yav puag tom ntej na. Ces koj nyob tsev xwb los koj cov nquas nram qab, koj cov down line, koj cov lub team ntawd lawv ua lawv lawm xwb los nyiaj yeej nce tuaj rau pem koj tus npas ntsis tib ntxiag, ces koj tsuas niaj hnub nyob kuv nyiaj siv lawm xwb mas nws yeej yooj yim ib tsoom phooj ywg mog tshua sawv daws. Leej twg nej ho tau los mus saib pom kuv daim clip video ntawm no no los nej ib txhia yeej kheev ua lag luam nyob rau hauv tej lub tuam txhab, ntau lub tuam txhab los lawm, nej yeej paub paub zoo lawm, tab sis mas kuv ho tawm tswv yim los mus hais txog lub tuam txhab no, lub npaum li xav hu ua Join Coin ntawm no yog los mus rau peb sawv daws tau kawm tau paub txog mas peb yuav tau xyaum ua tej yam li no. Es leej twg ho nyiam no los ho pab share kuv daim video no, pab subscribe kuv daim video no, tiv tam kuv thiab, es kuv yuav ua cov video kom ntau ntau los yav tom ntej rau nej sawv daws tau saib tau kawm thiab peb yuav tau sib pab sib tuav tes sib rub tes kom peb ua neej mus nto ntsis, peb yuav sib hlub, peb yuav sib pab mus kom sawv daws muaj noj muaj haus los yav tom ntej. Yog li ntawd, kuv Tsim Meej Vaj zoo siab hnub no tau los nrog nej tham tso tseg txij li no xwb. Sawv daws soj qab saib cov video kuv yuav ua ntxiv mus lawm yav tom ntej. Thaum ua tsaug ntau, sib ntsib dua.